Um, Alhamdulillah, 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 nahmidahu wa naskurahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Summa salatu wa salamu ala asrafil mursalina Muhammad bin Abdullah, salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yaumiddin. Nga ala jayi ka tentu nga ala jayi ka tentu manso men atele jarta tentola afan folo sawata ka fan jayi ka fan tentu jannin tenturlal ka tentu ka sali kila nyum mama sallallahu alayhi wa sallam kila men atele fisiyata da fongo mume beti kila me yalonko ka salala aske junubi kafaroti ani nemo akela yen wota mirin kola mbadi muslimolu ngali konton bake muslimi yala konton dirola badi ya konton dirola anin denyo ya konton dirola banko alfa mume be konton kabirin koyna fokaton nga duniya mume be konton fanan nyin kuma kango akasi dawoda kali be konton kisola konton dirola na telemu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wokola mbadingolu nakacha bunda belori nundamen nuwalam nabilahi Musa alayhim salatu wassalam ala tanin konkoto natalam turu sina konkoti wato menna ayman satalla benyoya ninje fo ala taala man sonatana diro kala tawrato la wa tawrato nyin kono kuma kangolu medi ba kono natanin ka dolu sata kono bay tawrato kitabolo mi yalon ko a warta bake tawrato atamu kitabole te kitabo men sora wuli kilin wala ba kono wa sora wuli kilin wonin natana tan konto sata nun je na wakati atambilala katun tawrato kono kuma kamul meni bije ikoleyata bake Musa la saryango aketa saryango le timi yalon ko akoleyata ala molukan kabiri wato men nabila Musa alayhim salatu wassalam anata kadantero ke ala molien fengola mansatalla yemen diala tawrato kono la wa kamala Musa la mawolu anata siye kono bake jama mel natana balango kuma kangala alala yamarola aymen sata aymen dali nabilahi Musa wa kanati shari'atu sakhilatu fa amara Allah Jibril nabilahi Musa ala saryango keta saryango leti miyalon ko akuliyata bake masatalla natana Jibril yamari katun wato men Musa la mol balanta keta saryango nyin nola alay Jibril yamari nyin kammala ko ay konko wutu Filistina wulo kono nyin kamma kalondi ikungu santo farafa'ahu fawqa ru'usihim anatana wo konko le wutu sedna Jibril ka ayiri yore kunga santo nyin kamala ko kome masatalla dali Qur'ano kono nyame puri ya mutaro ke fengola ay men foyen anaye men dila nyin kamala ko ni man so wala doron isaje konko nyin sinabo yi kan
fa amara Allahu ta'ala zibala min zabali filistina ala yamarlo ke konkola natul filistina konkoti wato men senna jibril ya wutu konkona tana kanyang molo kontola ikungo santo mansatalla koy ko al mutaro ke fengala ngamen dialula alqur'ano kono ala ya dalija ko wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura ala ko wato men ngala hido mutanin bani israilan kolla inatana bala wala hido nyinna ala ko ngasikandiro kenin e kungo santo na telemu konkoti nyin kamala ko faysi son fengala masatalla ya maro men di ila je wotu molon bani israilan kolu natana song kuma kawo nyinna fayda malika fo musa e ko nin aya taranum amanke konkola kuoti sambinum nte sonna yamaro mi yalon ko ini wala natana kana ntelu kan bar konkola kuwala ya sabu doron nsonta wayamaro le wakan nabillahi musa alayhi salatu wassalam kabiri wato men nala mogolu natana mutarote nin wala hidola e koy sonta nabillahi musa anin men nate kan natele mu tawrato ki bar nabillahi musa jannin akana kewdo sottanu ka fay samiriyu wa samiriyu mole matati men ate jalambato dundinin musa la mogoliyen kayitandile ko annabillahi musa tata mario men kacanyoya wala mu nyinti nyin kamala ko ala moli suwo batu jannim musa kamurunna wo samiriyu ate ani annabillahi musa e bemu sankilin dingolati dole ko fan e bemu fulam malati banyin samiriyu ate la baluwo aketa bere huwole konoti konkoto ate baluta wala to ayatara man ka ate dindin kilimo dammati idindi jamalem bayri wato men na fir'aun lanatullahi alayhi ala mo fasembo warata ala yamaro kan dimbayati yolu dinti yolu natana silama soto kaje ko ni inatana dingo soto nin din kewlemu fir'aun ke fale dol kata ni wuluta e ke dingol samba bere huwol kono kata ke maraje wati ni wati e kata boyla nogon kono la nyin kamma ko fir'aun kana kalamuta bani samiri ate shanna jibril alayhi salatu wassalam wala ka jiya kan nin wo ber dinko nyin kono ka domorindi je fatata ay suuteroke ay jibril suute koma be kole ko denano dindugo aka tarya men folo suutela wala mo fenfula awlu ba anin ala bambano men ka muta hadamadin ka tarya ni suutela bakele hadamadin kundato ke bonninin mol kono wa kamala nabillahi samiriyu senna jibril tusuru nabinala anin suwole kana suwo me yalon ko sumusolem wo sumuso nasiŋolo tanin fewo fenkan hani nyama jarolum isaje askereya asikallaya asike nyama keroti musa samiri yolon nenum wala tinna wato menna fir'aun betula bakono nabillahi sedna jibril alayhi salatu wassalam ani wasuwole nata musa samiri ye wasuwole sinno banko nyimbi nabillahi musa la nyim miqato nyin kono
anata ay woleta aya fay akala mogoli ako nyinamu alati alame yalon ko nga Musa daninum pour aya kenye wato men botanam bakano nterin kola aman songata ta nyini sayin alo nyim felenti alin sabatu katu wotumo ilawote kola ya molle taranu ibe lajimirin jalambato kan wotumo le Musa la mogol ko ya Musa ij'al lana ilaha kama lahum alihatan ko Musa itamariyo kelante fanaye banga batu kome manyidi je e benin mari bato menna mfanali ya wasifa soto Musa samiri ya nabila Musa la molu aye sonde me korte ni nyi wo kuma kanlela ka foye ko walam nyinti Musa tata menyini num mari go nyim fele ali nga batu Haruna nabila Musa abadim ma Haruna wanatana ya maro dila ko alkanyim membatu teng nyim manke Mario ti me yalon ko menga mogoluda ay sangada ay bankota manso men hadama dungulu nyanta ka batu nyinta wati abadan inatana Haruna nakari iman song melson ta Musa samiriyuma manam samiriyuma waliye tura nyimbatule tili tannani konto kono jannin nabillahi Musa kamuruna Musa muruni nan kola aniwo tawrato walali kabe nabillahi Musa futata ayatara ala mogoli be jalambatola melisonta samiriyuma mana ala grupo keta grupo fulati doli be Musa la yamaro batundin nanata anyanta ke yamar menna nyindol woni sonta samirila kabula noma e ka tura batu mi yalon ko masatalla ko ngurumba kanga be tura nyinna comme alqur'ano ya dante nyamen Musa samirila nyim fere jawo nyin kono wala nabi la Musa kabira futata tembo men ako Haruna e ko akaye dalila juma sabula iman na mogol fatandi wato men tembo men na mogol be filla munatinna ime ya mariya slakendo noma barite Haruna ifelenti e sosondiroke katara yamaro me yalon ko nye yamar wala lanum pour nyin kamala ko aliyam batu fonga murundan alikana fem fula kafuma satallama jena nabila Musa kan fata akotoma Haruna nyin aya kuntinyo muta ana ala lihiya ala bora ka saba jusbo ko lengo kambala hatu kitabu ko nabila Musa atena kan fata ala na foto na fo miyalon wala ba kumoto asaloto e kaje na fo nyin akamala dimbala ake najuso kandita wato men jelemu Harun kay ko akayen na dingo kana mbora mutanin kuntinyo katun tede nsilanta nyina lako mogol kantana fo kontere keta sababoti ka bani Israilan kolu ke janjandi walatna ako ya ibna ummi la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni qasaytu an taqula faraqta bayna bani Israil akay ko nadingo la ta'khudh bi lihiyati e kanam bora muta wala bi ra'si anin kuntinyo inni qasaytu tasilanta lanunde ntesilanta silanga kamma fatagula mogol kantana fako farraqta bayna bani Israila mfelente ngatala nyogo yaro ke bani Israila kolla keke kafu fulati wa dalilo la ya sabu
nge yamari nyama nyama imanna na son kanna yamaro nyin kala moy nabila Musa ko e ko munatinna aleñin falindiri jawo ken koma almanyi yandiro ke katara nyim mo kurngul kan wato menna ya iparata kanyim masibo ke ako jele haruna e ko jumale nyim masibo ke ten wotu mola kay Musa samiri lom samiri wala nyim masibo ke nabila Musa ko samiri e ko ma khatibuka ya samiri akay samiri etala nyin alhaalo mun alhalati anite nyin keno nyaadile faqala basartu bima lam yubsiru bihi faghabaltu khablatan min asari rasuli ma'ana min asari rasuli aka min asari fars jibril alayhi salatu wassalam aka samiri dalila jo yebula nyinna Musa samiri kay kon tay mutaroke ngabiro ke nim bulu fa daña kilinela kabo kilala suwo sinno bankola kila juma bakola min asari rasuli kilala nola maana ala suwo sinno bankola maana turabu min asari fars jibril senna jibril la suwo sinno banko akay ngawaleta فغبطتها ngawalata fay wa kadhalika sawwaltu li nafsi akay niyoye wala masiti nyeng maana kumo sutuma wala diyata niyoyen kawake nabila Musa alayhi salatu wassalam watu molam anata tawrato landi wala nyil landi kam fa kamala ay wotura nyin muta ka cari ka semun kota ka janjang Musa na tana tubo murundi masa tallakan yin kammala ko ala taala man so siyam faye barola ala mo gola ganyim baro mentenin akoma na talamu Musa samiriti senna jibril yemen kulu wala tan kitabol ko akata kaba ko ti bake kandobe alale bulu al masatalla ayam mumebe so kandola ya masatalla jawo yemen kulu natal nabillahi Musa alayhi salatu wassalam wonata ke nabiyo moti aketa kilariya moti jibril malaiko woyemen kulu wonata nake moti aketa nafikoti aka mellankene mandi an memba jatoto e man kilin wala tinna anata nani manya jawoke wokola Allah ba wonata nake mogoti men kasarata adunta ma sibo kono man satalla la yankan kato kono lakira lolu sinula natalemu shamiriti nabila Musa natana danka shamiri akaye ko ita samiri fa inna laka fi hayati an taqula la misasa wa anna laka maw'idan lan tukhlifahu akaye ta samiri ila baluwo mume be kono enim mota sutuya nyoyala nyola kotake enim fenta sutuya nyoyala nyola ebe kilimbaga yala banko kanne ebe tarla kense yari wonyama andun lahido fanan beña lahido mi yalon ko lakira lolumula wala hidon te bayila natal mo masatallala lahidoti tembo men ne saya kola ala be dundilan jahannama kima kono kati ye fenne kaf masatallama ala mallaf menna badingulu wasamiri yu hal sinin abe yayi kan dunya banko kan ata fanan na fa abeta kanyan na butu fe fololema membe kanyan na iblis lanatullahi alayhi ala saya watola katun ambe tembo men kono ten jamani folo mo godu mo kunda hadamadin kunda to mo sababe baluri shaytanol la karola kilimbe baluri wolute sataranke yala fajannin sarafil la butu fe foloka wolam nyinti nyi samiriyu kabrin annabillahi Musa la jamano fokata bala janne asrafil be butu o fela
atabe tar la baluwo kono atala musamiri lo moti me yalon ko na tambita damen ni tambita no kandoron hani londula isifili jela alfarika fo walla ko fifi nyamole ya kari sama walla fifi yole yama nyin samiriyu a wulo kono bang kordal kono imma satawli kono ala tambino na tambitano kan e kata damen e kaje ka fili jela ni ala mema koy janni ala fonyo nyimbe bande kan isiyayi a fasike bulu batati atabe wonyale duniya baluwo kono nabillahi musa ala faye ko kafo inin fenta alamu inin fenkana ku kafu ala kane sabatindi samiri buka siya buka sabati atabe yayi ka wonyalama ala konto natana dum comme seytano la karo konto kono adunta wala kono la bara hadama dingolem amake ko seytano la hadama dingolem bari ala ale halo konto natana dum seytano la karola wa samiri be baluri iblis lanatullahi alayhi ata fanam be baluri ata fala fajande mbutu fe folola nabi la ilyasa ata fanam abe baluri ata fanante sataran keyala nabiya molem ata fanante sataran keyala fajannin sarafilla butu fe folola nabi la qadir dol ko qadaru ata fanambe balurinne ata fanante sataran keyala fajannin sarafilla butu fe folola nyeli be kili wakilin dalilo le beji iblis lanatullah alayhi man satalla ilahi do tayen wato menna ko alay ko e simbalundi e kanam fa fo butu fe flanjango ala kay ngala hido dila nte fala fo butu fe folola bayri butu wala fe flanjango bino la fe flanjango wo mu kulindiro lati wo manke sayalo moti iblis du yewolon wala tinna ala le du yelondo nyi diala a iblis kamen be mira ani alafta fe wo fenna masatalla yewolon katambi atala wo kammala wala hido nyi sabula ba iblis ye kalile kabi masatalla la jon kendolu ala la jon kendolu abe be filindila a afanata ne mira ala la sembo kan akoma satalla ko na manke ila jon kendol leti melialon ko ntasila soknola walla ni suwol filindino kedundino masibo kono wa kammala ko nabila ilyasa ate muslime ni ayatara muslimo lem isataranke yata dawoda nyim banko kulo kan banko nyakan mana tinto kan ni muslimo lem nabila ilyasa lonnaliko ataleka kemoti miyalon akaloima asisalima ifata fanyawo fanyala imma timbale yete janiban imma fenyate wala yemuta wulo kono ban imma ebe tawma silola ka wulo kono alfilita alnata sataranke ya wonyama je mo nyamali je sirtu kaliku imma kali kasanke adama dingol mali jeno ni suwol keno alla nabila ilyasa wala kalo wolula kasalila kadua ke yen komen ninga moje me alon asataranke yata nga sotono nga jeno nka atopoto nyamen kasaliyala hanni ayata raytele man kuro soto bar salimaro kama satalla dani yen nabila ilyasa wabelori wala banko nyamume bekan waketa dawadama duniya ton kon nanotu ning ayata jiola karola lem atata ke jiola konoti hadamadi asata wala mo mogo na sataranke yata jio kono nabila qadir dol ko qaliru atalam mogoti mengalon ko wakasali sawante wuluma melialon ko ituta jio kono la adamadi wuluma nane jeno ni si bondi dole be je wal silaban yewolle ke domo dole be je da fen ko tangali si woli domo dole be je fankaso si nyori ay nyori foyta sakki karadola yena tar wotonon
fo bala jato nyi mume be tinya anin kulo be dunnin kenyo kono imma koto kono la bar wakata nyawa nyama nabillahi qadir atalamu moti mengalon ko atale ka sali wala wama menala la qissa kanne afana na qissa be annabillahi musa la qissa bebe nyo kono lale insha Allah tembo menna anin musa alayhi salatu wassalam yetamo bula wato menna ila tamasilo kono wala kono la nabillahi musa alayhi salatu wassalam ate ala kilariya kono anin mo kanta kolemba saba ani wore benta melyalon ko amanne do wati aketa akola kete beyen masiboti ani yagan kato ani labanya jawya folo fir'aun lanatullahi alayhi nabila musa ni fir'aun bentale fir'aun kasarata amanna kayen kairoti nabila musa samiri fanan anwa fanan wanyama amanna ke samiri ye kairoti anata kayen masibo dornati masibo me yalon ko kome nga sata nyamen aketa samiri ye wati wakola anin qaruna fanan benta qarun molam wati me yalon kuma jamale nata ala kuwa kenya kono qaruna la qisala an nabi lai musa tema alqur'ano ye dinkira jama sata je qaruna al halotu qaruna ate molam me yalon ko bani israilan kolem doli ko ibn ammihi nabi lai musa doli ko afandingo dingolem doli ko qaruna nabi lai musa a binki dingolem qarunati bari ma'ana qarun ate monamu me yalon ko ani nabi lai musa identale wuluwola karola badingol la muyti badim mallem bar qaruna mogolam me yalon bani israila mume be namanke mo fula damma walla ya danno londola bar wo tomanto mume be atale tambita i mume be la londola imma fo mo saba wala nabillahi musa ti anin nabillahi haruna anin nabillahi yusau nyella molite mel yalon ko mel ya qaruna danno tawrato londo kon haruna atamu moleti men ala karankaŋo diyata baake mola mu me yalon ko a jato fana ñiñata wo ñalema momunu ñimma ba amunu mo ñiñata ala karankaŋo fana diyata nin adamadiŋo iña boyta kan doron isa kanu imma hani ñamaje ni yala kuma kaŋa moyi isa kanu ala yewo kaye hake ay tawrato no ñamen anin ala akaŋo ka laaku ñamen ana ala kuma kaŋolu ka lañonoma ñamen na diyamata doron isaje lamoyiri laali ka ala kuma kaŋo faham baake bar qaruna natana ke moleti nafulo kano wala natana dun qaruna sondemo kono wala tinna duniya kano ala ko ñin kanu ba fula imi tano imi sabatino sondeme kilio kono ñin kanu ba fulo ete sabatino la hadamadiŋo sondeme o kono ye ala kanu ye duniya kanu kilinna be tambila kilinna de qaruna natana ke moleti meŋ aya niyo la nafulo kam baake adaman pare ay soto ke nin adomandiŋo la alaftale a ñon nafulutiyo kana soto bani israila kono qaruna ya sabu doli ko qaruna bani israila mume be kallankeyala
anin fisamante yala moman tambi yala jena manke nganyim molu mel konti tay wa kana qaruna alam bani israila bada musa wa haruna wa afdaluhum wa azmalahum atele fanan fisamante yata bani israila mume beti namanke musa na badi ngoti atele fanan nyinyata imume beti kana yusamma almunawwaru le husni sautihi ika kumandi nora dunkeo ala kuma kangala nyinya kammala bani israilan kolu inatana qaruna kanu baki barka biray nyina fulo kano dundi a sondame kono ayatara tawrato kono nabiilay musa ay haruna karandinin qimiya ulondo lale qimiya o niamo qimiya u fenna mu miyalon ko abe tawrato kono ni etamarigi eka abatu alasi ima koy ila balwo buka sitima eka fa qimiya o nyin nabiilay musa ay haruna karandiyala bunda sabalem ay bunda killing ay haruna karandi walala amulunta ay yusuf fanan karandi bunda kilinna amulunta ay qaruna karandi bunda kilindola doli ko nabiilay musa abari muso ay wolondindi bunda kilindola ay wolondindi baraman qaruna fanga jato karandi yala doli ye wole sata bari ibn abbas ko qaruna nabiilay musa ya karandile qimiya o londola kaya harun karandi nyame haruna karandi nyame an nabiilay yusuf ay nyini mo sabo mume be karandi fanna sabalem e manke fanna sifa kilinti bara be mu qimiya o lati wa qimiya unin qaruna natana bulan no maroke yusawla aya kata fo musa ya londi menna fo nabila yusaw fana ya karandi yala ay nabila haruna noma aya kata fo haruna fanan musa ya londindi londo menna je afanan qaruna londi yala abe kata natana nyel londi sabo nyi mume be soto wala tinna wato men qaruna alqur'ano ya sata wato men na farto dun talako innama utituhu ala ilmi indi akonte de nyim membe mbulo kono ngani soto menke alata na londo le kan londo membe mbulu nka do ko keni walala fo nga sotoro ke nyin nafulo jamala tarik sata la dol natana sata ko qaruna molum me yalon ko anane bato kenin konko kan wa kana qaruna qad qama ala zabalin 40 sanatan yata'abbadu anana sanatan konko kan sanji tannani abe batola bari amantara fem bato kan je naman ke nyineti fasina fulo soto adaka mun fenne kumandi je abuka fen koten kumandi namanke iblis lanatullahi alayhi iblis dammalati adi shaytano aka wole kili atabe wole bato kono nyin kammala ko fasikeno nafulu tiyota sa nafulo soto mbadi ngolu jang kacabe je domanding jannen ka tambi je aske kaba kuoti bake hadama dungu yen anin mira ba hadama dungu ye wuli maye sabati dulato wati jamala imalo kungolem bang karolem bang sangalem bang ete tara ebe bisiri ndorong ebe bato kan yara etete fem kumandi ka woti namanke saytano toleti ka kili
dalilo fana belare mune kan fasin sona fulola ngake na fulutiyoti wakiliro ka sabuno dolu fasike marigi yen torayati asila alabato lanfuno e bulo kono katon tilo kono etaka kiliro ke shaytano to menna niyata la halisidula nani wala ka siya dine kama satalla to men kumanti nin hadamadin men kenna balwo belori wakan imari sakata bake ye falindiro ke ni wo bundala ye mari yo batu yaman satalla kumandi baye alako to nyumma balle bente ala taala man sokun alin kili nawo to nyumma nyilila nali en kili mbendan kulalla muslimo ikana si ka fen ko tembatu e ko e nyimmu saytano toneti aka kodole nati ebe kodol sotola je ni to nyimbatu mbadi ngolu non nak wamu ma siboleti men sembo warata batu fulo mi tano yafa ye alabatu yafa kotake ye saytano batu hani de batu fula wananata tano la de hadamadu ngon nibe bato kela ebe batu kilina keno la bare madama ete be batu fulo le kela ni ko yo batu fulo nyinke ibajela asina ke bulu masibo men nko ita abulandinola alinga jamfa jela akelalu al jamfa jela walam nyinti ko men ngafa nyamen hanin bi etaka si sangi jama wati jamala imma kari jama imma lokungolu etabe bato fenfen ne bukatare fenfen kumandi ka fa saytano to asikeno nyaadi muslimo e ka alabatu ka saytano batu woto bay man satalla ya ko indi lew alako wala tad'al lillahi andada alako arkana fen fulakafu ntama satallama nta ala taala man so arkana fen fulakafu ma nalbe mbatula mukhlisina lahu dina ale dino nyin khalsandi alkana siriko dundi je alkana fen ko tan nyamiyal nyamay sirik wala ka fen kafu ala la masakundato ka fen kafu ala bato kono me alon ko amandiya alay na qaruna ay annabi lay musa jamfa baki qaruna natana nyimbe kola qimiya o londo be sotorin kola qaruna natana bato ke saytani tola sanji tannani abe saytano to batu kan nyin kamma amalla dalila kan fasike na fulutiyoti duniya kamma doron duniya mi yalon ko dimba men aman jaw fenna meya mosi meya kanu animen ajareta meye nin duniya jarte ye duniya muta duniya jarte ye ibulata duniya noma dun sinasi duniya si fay wallahi nin nim sabasatli masatallala badi ngolu wata kana jere moy wala fay ka saytano batu e kaka fu ala bato kan duniya nyini mo damma kamma akana jere muslimo yen duniya nyini mo damma kamma duniya doron kamma faka jere yen isita kuke men la kirabe kele ma siboti men be ko mo falu mo dabarolu shaytani tobatolu nyini be mu ma sibolati mi yalon ko abe kala muslimo e kasaroti duniya jang aske yen kasaroti lakira lolu muslimula muslime kilin kana songala nimmen batun kungoto yabula e kana song eni waye balu fasaya ye tara wo konola aske ma siboti bake lakira etebe dante gila menna man satalla bata nko janni kasi ka saytano to kumandi etama satalla to kilila bang ya ala dani hajolu la melbe kunna ala ataleka hajo jara asibula hajjara jongli kono inata dani fewo fenna masatalla sima koy ayela duwal jabi hande kay mario ngedani karisa a hajo jara karisa mario ngedani kole yakul bakan ibondi yakan wo ko ibo dani ro men ke kan alala
ita fanga jato la koleya ala sa tay kan wa kare sala koleya ala sa ta kan ilo nganne nyumani sabula wala tan man satalla ko alin kilin to kendolula tolu benta ala kun tolu mel yalo nyinyata nga jamfa saytano tolula nyetuje qaruna jube medunna qissa kono le tumado bi programme ta bannola bar qaruna jube aketay ma siboti abalunya nata na laba nyaadile anala nyin nafulu sotoba be ala laba nata kenyadi aketa kunna kuyalati ani masibo me alon ko asangrata bakil masatalla ko huwa allahu allazi la ilaha illa huwa عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس والسلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار والمتكبر سبحان الله أما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى له الأسماء الحسنى فادعوه به على كليالا له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ala no la man saba ala atele no takuwa mume bela muslimo jakalo kane dungato dewun kane dungato du kare mbade muslimolu ya e ka fen ko tan kumandi me alan ko amanke masatallati tolbe ala kunne tolbe nyinyata tolbe ala kun tolbe kallanke yato ha هو الرحمن الرحيم هو الله الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق يتافو جاني بفتال الصبور نين تو تانكونون تو نين كونون تو etamanna mutafenso to nyili kono ebe man satalla kili la menna ebe ala taala man sobat la menna ay so hajaro la dunya la kira ay ke julbi kafaroto dunya la kira je fokasi ko nyum seytano toleti ni nyim batu ni yaketen ebe nafulu nan kamle sotola walla ebe nyine keleten ebe mo keletenne ebe nyin keleten ali nga jam fawulula ama muslimona fa fenna nko qaruna imaje alaba ketanyadi qaruna yin na fudo kafu nyoma bare sanji tannani qaruna be batola fo iblis lanatullah alayhi afuntata qaruna kan iblis kay ko akay qaruna akay ko ndunyate yesay elafta men nambelole yen nenna mogolu wa qala lahu iblis ya qarun qad radina bihadha alladhi nahnu fihi qaruna antelude ndunyata len sonta ni be programo men kono wala mnyinti batoni megi ba ke kan e ben to men kilikan ntalude mbela hajo jarala bari kala sarto kande ha wa nasahadu li bani israila ha bani israila kolu ela ala hala ko tan ton ta sede yala jede bari ta qaruna fanan la tafahadu li bani israil kana bani israila kolu sede yandi fanan andi kana sede yaay kana mabe fanan bani israilan kolu li zamaatihim ila jama kolula nin jama ka fo benta ye kilije hajudo bule kunne kana ta bendulali to ni la ka foli bente kane danku wala no lahu marada ntalude na problemu mu menti wala munti tala ka futa kata kuran toli konto nimmo kuranta hani badigolum qarune kana ta konto e kana ta kuran to ni kana futama wala tasahadu zanazati e kana baade dulato mbena fulo men dilela e kana mabe baade ya bengolito kafukuolu e kana mabe je la ilaha illallah eta qaruna hanni ya may ko kari saman kende ya e kana ta konton ni ya may ko kari banta e kana ta je baade ngol ninga korosi baki adama dingo ite isi na fulo sababo kamma ni iko alinga beng wala juma imma muslimiyaku bengo be kerin e kontita ibadi ngo sasata aman kendeya aga kuranding pour yeta konton e ko ntita la kata konton ay satarankeya e ko etita munkan na fulo la kuo sababo kan nyamugi jafarote men warta
mbadima a yitande na science amen keta alaj abdou camara ako wato banta fereng ali badim malam yaqub cissé ani abdou camara ka fale ko ngal be konton ba se radio to jang ka fale be assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu fajuma kote inshallah